Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami. Kali ini kita sedang camping bersama keluarga tercinta di Wonderpark Tawangmangu, Karanganyar, Jawa Tengah pada tanggal 19 bulan Oktober 2025. Kali ini kita seperti biasa memakai tenda dari brand Alltrek Tentastic Pro. Untuk informasi buat teman-teman yang mau camping di Wonderpark, rekomendasi ya. Jadi ini salah satu camping ground di daerah Gunung Lawu, Karanganyar, Jawa Tengah ya. Untuk tiket masuknya orang dewasa 30.000. Itu sudah termasuk camper van ya. Jadi gak ada istilahnya sewa lahan. Untuk lokasinya cukup luas ya teman-teman ya. Jadi buat komunitas atau buat teman-teman yang di kegiatan sekolah itu cocok banget karena parkirnya juga luas, lahannya luas gitu ya. Ada beberapa titik lokasi campingnya. Jadi kita ambil yang lapangan paling bawah ini. Jadi nanti kita tampilkan visual dari udara dan saat kita sedang mendirikan tenda ya teman-teman ya. Selamat mengikuti videonya sampai selesai. Untuk fasilitasnya di sini listrik juga sudah ada ya teman. Listrik ada, kamar mandi bersih juga sudah ada, playground untuk anak-anak juga ada, kebun stroberi dan nanti teman-teman bisa petik sendiri ada. Kemudian warung-warung kecil di sebelah juga ada, nggak perlu khawatir kalau teman-teman lupa bawa logistik ya. Kemudian untuk jaringan seluler yang paling bagus kita kemarin pakai Indosat, itu bagus. Mudah-mudahan bisa menginformasi ya buat teman-teman, bisa bermanfaat.
Oke, itu ya teman-teman dokumentasi kegiatan kita camping di Wonderpark pada tanggal 19 Oktober 2025 kemarin. Jangan lupa dukung terus channel kita supaya bisa berkembang ya. Like dan subscribe channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.